Koje su to najčešće greške koje ljudi prave kada rade plažu oko bazena? Rubni kamen je često viši od plaže. Zašto da preskačeš stepenik od 1 ili 2 cm da bi uskočio u bazen kad sve može da bude lepo i ravno? Uzmi slike po netu pa pogledaj kako ljudi u inostranstvu rade bazene. Nedovoljni padovi. Često se dešava da ljudi ostave padove ili majstori zabrljaju stvari pa ostanu bare, još pogotovo ako su blizu bazena. Tu onda stalno zaostaje voda i doći će leto, imat ćeš ose, pčele i koje kakve bupe od kojih se deca inače plaše i imat ćeš mnogo nekih problema koji ti se neće svidjeti zbog jedne glupe male barice. Previše betona je jako veliki problem. Ljudi često ostave previše betona ili kamena i sve pretvore u neku ploču koja onako sama po sebi nema smisla. Stavite malo zelenila, neku travu, drvo, žbun, nešto tako. Grejanje plaže. Ljudi retko kad razmišljaju o tome. Ako greješ bazen i želiš zimi da se kupaš, a nisi ugradio podno grejanje u plažu, kako ćeš doći do nje po snegu, majke ti? Ugradi grejanje u plažu. Razmislite o rasveti u plaži.